Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Októbar 2022. Azadi TV r fúañti aine Juwa Hussaini. Bidecór hóbor. Yukrenor sergán zaga nizor decór hoi bekanuni elan goijjé Raciar President Vladimir Putine. Duniyar kanun no mani Jarmanor hókumote Saudi Arabore hátiyar besibo hoi goijjé elan. Hóboror tofsil. Soledde Racia ar Yukrenor mazé maramari loire Moskor fouj ókkole Yukrenor sergán zaga maramari goríyore nizor kobzat loiyé. Zere cúkkurbare Raciar President Vladimir Putine Yukrenor sergán zaga híinore nizor decór fúañti milaibo hoi decór parliamentot elan goijjé. Raciar President Vladimir Putinor elan loire Amerika ar UN or Chief Antonio Guterrese hóra tonkid zanaiyé. Zere February macór 24 tarík lóti maramari solaire Moskor fouj ókkole Yukrenor 15% zaga nizor kobzat loiyé hoi Moskor foujor chife midiyare zanaiyé. Cúkkurbare Raciar President Vladimir Putine nizor hókumotor mitingot Yukrenor sergán zaga Donetsk, Luhansk, Kherson ar Zaporizhiare nizor decór fúañti milaibo hoi elan goijjé. Zere gelde Soviet Unionor amolot zaga híin Raciar accíl hoi dabi goijjé. Duniyar kanun ókkol no maniyore Moskor hókumote Yukrenor zaga ókkol nizor hoi misá dabi goijjé hoór Kiev-or President Zelenskiye. Zere Yukrenor sergán zagar am manúic ókkolore Raciar fúañti milaibolla ar am manúic ókkolore hefazot goríbolla decór parliamentot aró hotá ókkol solibo hoiyé Raciar President Vladimir Putine. Moskor mocuwarar uzir Kremlinor statement mozin soledde Racia ar Yukrenor mazé maramari loire Moskor uore pabondi jari gorí Raciar honó dhoilla luksan no óibo hoór. Zere Moskor noiya sergán zagar uore Yukrenor fouj ókkole hámla solaile bicí hóraf hálot óibo hoi huciyari diyé. 2014 salot Raciar dhákor dec Crimeyat Moskor fouj ókkole hámla solaiyore nizor fúañti milai félaiye. Zere Yukrenor noiya sergán zaga loire Raciar dec din din aró dhoóñr óiye hoór maher ókkole. Bicibare Raciar President Vladimir Putine Yukrenor zaga kobzar elan goríbar baade UN or Chief Antonio Guterrese Yukrenor sergán zaga Donetsk, Luhansk, Kherson ar Zaporizhiare bina kanuni dohól goijjé hoiyé. Zere mamla yían loire duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolore ekku fúañti miliyore Raciar hókumotore buzaibolla aroz goijjé. Yukrenor sergán zaga maramari goríyore kobza goríbar baade Raciar fouj ókkole zaga híinore hefazot rakíbolla dhoilla bodhoilla zaga ókkolot nizor nozordari barái félaiye. Zere larái bon goríyore Yukrenor hókumotore cántir hotá hoibolla Raciar President Vladimir Putine mocuwara diyé. Siyasi maher ókkolor boyan mozin Raciar President Vladimir Putine nizor decór fouj ókkolor fúañti miliyore Yukrenor sergán zaga kobza goríbar baade mitingot boccíl. Zere Yukrenor sergán zaga nizor kobzat loire Racia aró bicí mozbut óiye buli hoiyé. Jarmanor hókumote 2018 salor baade foóila bar Saudi Arabor hókumotore hátiyar besibo hoi elan goijjé. Zere gelde háftat Jarman Chancellor Olaf Scholze Arob dec ókkolot sófor goríyore Saudi Arab ar Jarmanor mazé taalukat gom óiye hoór maher ókkole. Houthi dhayor hámlattú nizor decór am manúic ókkolore basaibolla Saudi Arabor fouj ókkole Yamanot bar bar hámla solar. Zere Jarmanor hókumote 2018 salot Yamanor am maincór uore hámla loire Saudi Arabore hátiyar no besibo hoi elan goijjíl. Soledde Racia ar Yukrenor mazé maramari loire Moskor uore pabondi jari goríyore Jarmanor hókumote tel ar gas loire bicí dukkót foijjé. Zere Arob dec ókkolor fúañti taalukat gom goríbolla Jarman Chancellor Olaf Scholze United Arab Emirates, Qatar ar Saudi Arabot sófor goríbar baade Riyadore hátiyar besibo buli hoiyé. journalist Jamal Khashoggi ar Yamanor mamla loire European Unionor dec Berline Saudi Arabor hókumotoré hátiyar no besibo hoi elan goijjé. Zere solede tel ar gasor hálot saiyóre Berlinor hókumote Riyador fúañti nizor taalukat gom goríbolla sar hoór siyasi maher ókkole. Germanor tijarotor uzir Robert Habeckor statement mozin Germanor hókumote Saudi Arabor fúañti nizor taalukat gom goríyore hátiyar besibar feisla goijjé Germanor hókumote. Zere mamla hín loiyóre Saudi Arabor hókumote kúci zaher goijjé. Germany's ruling bloc of the conservative CDU ye 2018 salot Yamanor am manúcor uore hamla loire nizor hátiyar no besibo hoi elan goijjé. Zere 2012 sal lóti Saudi Arabor hókumote 1.24 billion euror hátiyar ókkol kinnil hoi media reportot zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell iconoré sibi do. Ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.